من دوستم دوباره تور بیار گفت بود پیرم از کلیست ما ایجا تماشا دان جان کیت بیت انا جل قباقان ده مال باقان ده سونون سون جول جورغاسی یعنی سون ده بر خات بیمیس سون جول جورغاسی میلین جینا براسن مالدن بر جل قنن بر سون ده کرم از کلیست دات بل دوتی سونون سون جورغاسی نگ بلکل نارن نبشارا تور جورغاسی نگ بلکل دیگر енді толғау деген күй адам кейде тоқ жүреді кейде аш жүреді деген сияқты кейде жақсы кейде жаман жүреді жақсыны да жаманды да көреді соған баяғы көңіл толығып соған шығарған дүние ғой тарихын айтам ба талғас үйленді ғой білесің сонан құдалыққа бардық семейге құдамыз мына ақжардың жігіті екен аты сағынбек екен бұл әлгі жіптің әшегелерін 8-9 ұйымдастырып абайдың басына апарды ғой мұның жолдас жарасы сондай көп екен содан әлгі жігіттің сондай ұйымшылдығына сондай жолдас жарасымен жақсы мұғамилада
болгандыгын көрдүм дагы соган өзүм жүрөгүмдөн күй арнап Сагынбек деген күй соган арнап чыгарган сөгүп кеттик мен Аспандан алты каз кеп мал багып жүргөм далада. Алты каз кеп кыйкуулап өзөнгө коонду. Сол өзөнгө барып коонганда бирөө артында кичине кейинирээк калып барды. Коонду өзөнгө бир тарай отурду, бир бакта өзөндөн Каргы өзөн деген өзөн бар мен. Өзөндөн көтөрүлгөндө ана беш каз чыкты, алты каздын бирөө жок. Сонан әр бір дөң бар еді, сон мен мал жайып жүрген жерде сол дөңнің үстіне кеп қонды. Қонып қиқы бұлап отырды. Сон әлгі қайтадан шығып ілеспегеннен кейін енді. Өліп қалды ма, бір нәрсе болды ма деп. Сонан сол осы алты қазға арнап шығарған қара қаз едеді.